Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Juli Nur Komariah, tenaga teknis kefarmasian di UPTD Puskesmas Mangli Jember. Selain saya sebagai PJ kefarmasian, saya juga sebagai PJ pelayanan kesehatan tradisional. Di UPTD Puskesmas Mangli Jember, kita memiliki program inovasi Gerobak Takituk. Gerobak Takituk adalah gerakan obat keluarga mengatasi penyakit batuk. Mengapa kita mengambil penyakit batuk? Karena batuk memiliki peringkat tertinggi dari 15 penyakit terbanyak. Gerobak Takituk ini berkolaborasi dengan pelayanan unit lainnya, seperti Poli KIA dan juga Poli Umum. Berhubung keseharian kami ada di ruang farmasi, jadi kita menerima resep dari poli lainnya. Kita menerima resep dengan pasien balita bergejala batuk. Kemudian kita melakukan konseling bagaimana cara membuat ramuan yang benar. Dan kita juga mengajarkan titik-titik akupresur untuk memperingan bahkan menyembuhkan penyakit batuk. Kemudian kita observasi pasien tersebut selama 14 hari. Kedepannya, insya Allah, bukan hanya penyakit batuk saja yang akan kami atasi, juga penyakit-penyakit lainnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.